Shalom, kekelengen Tuhan kam kerina serayan Tuhan, kam pandita kami, vikaris, detaser, bage pe pertua diaken, ras pertua diaken emeritus. Ersikap ka kita i bas menaken Pekan Pentalayanenta, terkhusus i bas paksa enda Pekan Pentalayanen si pelimaken. E makana i bas tema Pekan Pentalayanen si pelimaken enda, kita iajuk kerna ngangkai kerna kita bangunen Dibata kap, si terbuat i bas 1 Korinti 3 ayat 1 seh 11. Sope langa kita nyiksiki kerna kata enda guna jadi sada perlengkapen bage pe sada tambahen referensi guna kita ngelai perpulungenta, mari perlebe kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur kataken kami i bas kegeluhen si enggo iselenggarakenNdu man kami. Paksana ka kami kerna pepagesi kataNdu i bas Pekan Penatalayanen kami wari pelimaken enda. Ajar-ajarindu kami, Tuhan, ngangkai kataNdu enda, gelah enda jadi sada palas guna kegeluhen perpulungenNdu, bage pe kami kerina. Ertoto kami, Tuhan, i bas gelar Yesus Tuhan kami, si memperlengkapi kami. Amin. Kata si jadi perenungenta i bas Pekan Penatalayanen si pelimaken enda terbuat i bas 1 Korinti 3 ayat 1 seh 11. Bagenda kata Dibata. O senina-seninangku, sanga si e aku labo banci ngerana man bandu bagi pengeranangku nandangi kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna. Aku arus ngerana man bandu bagi man kalak si nggeluh rikutken biak doni, man kalak si medanak denga kinitekenna man Kristus. La banci lang susu kubereken inemndu, labo nakan keras kubereken man bandu. Sabap la kam ngasup ngalokenca, janah genduari pe langa kam ngasup ngalokenca. Sabap kam nggeluh rikutken biak doni denga. Adi sician-cianen kam janah turah perubaten i tengah-tengahndu, ma kin enda biak doni? Ma kin perbanenndu e bali ka nge ras kalak si deban? Adi lit si ngatakenca aku arah Paulus, janah lit ka si ngatakenca aku arah Apolos, ma la lit kelebihenndu asa manusia si deban? Ise kin Apolos? Ise kin Paulus? Kami enda pelayan Dibata kap ngenca, si negu-negu kam gelah erkiniteken. Sekalak-sekalak kami ndahiken dahin rikutken si ibereken Tuhan man kami. Aku nuansa, Apolos niramsa. Tapi Dibata si erbansa turah. Si nuansa ras si niramsa labo penting. Tapi si penting e me Dibata, sebab Ia nge si peturahsa. Si nuansa ras si niramsa sada aron kap. Tapi sekalak-sekalak ibereken Dibata me upahna rikutken pendahinna sekalak-sekalak. Sebab kami sada aron kap ndahiken dahin Dibata. Janah kam me jumana. Kam pe bangunen Dibata kap, rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku. Enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh, jenari kalak si deban mbangunsa i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunsa, sebab la lit palas si deban si banci ipajekken seakatan palas si enggo pajek e, e me Jesus Kristus. Si jenda kata Dibata, temata i bas Pekan Penatalayanen wari pelimaken enda, e kap kita bangunen Dibata kap. E maka kekelengen Tuhan, teks enda mereken sada pemaknaan nggeluh si luar biasa. Terkhusus kita selaku kalak si enggo ikataken iselamatken. Ikataken kita selaku si ngikutken Kristus. E maka kekelengen Tuhan, adi isiksiki kal, maka kepeken geluh enda kita diiringi atau dihiasi oleh yang dinamakan perbedaan. E maka kekelengen Tuhan, perbedaan e kepeken labo kal ancamen, tapi sebuah rahmat atau pe pasu-pasu man banta. Coba sibayangken kira-kira, adi bali kita kerina. La lit bedana bage kira-kira. Uga nari kapndu kam nuduhken kekelengenndu man kalak si deban? Atau banci kataken bagenda, "Bagi ukurku min ukur kalak ah, bagi peratenku min kalak ah," ateta lalap. La ateta seri. Beda ateta lalap, atau bagi ukurta ateta lalap kerina. Uga kapndu jadina bage kira-kira? Saja bas adi siinget perkataan sada perkataan Tuhanta Jesus Kristus ngatakenca bagenda, "Nggeluhlah kam ersada, labo bali." Jadi isingetken man banta bahwa kita labo iajuk gelah bali atau sama, tapi kita iajuk gelah jadi sada, ersada. E maka kekelengen Tuhan, adi kita ngerana soal bangunen, berarti enda berbicara tentang banyak properti atau banyak sekali bahan-bahan yang berbeda. Ada batu, ada pasir, ada semen, ada keramik, ada juga kayu, ada juga seng, atap. Jadi adi sinin ala je kepeken berbeda kap kerina. Tapi adi enggo ipajekken jadi sada, mejile teridah, jadi sebuah kenyamanan, jadi sebuah tempat yang membuat kita merasa aman. E maka kekelengen Tuhan, i jenda kita iajuk kerna memahami soal ise kin kita i lebe-lebe Dibata. E maka kekelengen Tuhan, adi isinin teks enda lit piga-piga hal si menarik kal. Pertama ialah, ise kin manusia rohani ras duniawi si ikataken bas teks enda? Kemudian, kai kin maksudna kita selaku manusia minem susu denga, langa banci ibereken nakan atau makanan si keras, ikataken bas teks enda? Si peteluken, engkai maka nakataken Paulus, "Ola min bas ukurndu turah, aku golongen Paulus, aku golongen Apolos"? E makana coba sisik-siki manjar-anjar kai maksud teks enda. Si pertama kal kekelengen Tuhan. Ikataken manusia rohani bage pe manusia duniawi atau Kristen yang betul-betul punya spiritualitas luar biasa, baik, bertahan, dan Kristen yang duniawi. E maka kepeken i bas konteks jemaat Korintus enda, lit denga kepeken perpulungen atau jemaat si ndatken pasu-pasu Tuhan tene, tapi labo denga nggit ia nirangken dirina i bas kegeluhen-kegeluhen duniawi. Enda kepeken ikataken manusia atau pe kekristenan yang duniawi, merujuk kepada orang-orang yang belum lahir baru, atau lit istilahna psuchikos, atau percaya kepada Kristus namun tak berubah kelakuan. Nalurina, napsuna, nalarna saja ipake. Tempa-tempa ia nggeluh la tandaina Dibata. Adi inin arah spesifik, lit iri hati, nggejeki atena lalap, bertoleransi ia i bas dahin-dahin si la mehuli. La lit bas ia sikap saling menerima. La iindahkenna kata Dibata. Labo ia sungguh-sungguh i bas dahiken-dahin Tuhan. Enda kalak si bagenda ikataken Kristen dunia. Atau banci kataken sekalak Kristen yang mudah tergoda. Maka ikataken danak-danak denga. Sura-surana atena lalap denga kerina. Adi sinin i bas anak-anak ma selalu sikap yang menguntungkan, sikap yang untuk memenuhi keinginannya. Enda biasa secara biologis sinin. Artinya bahwa kekelengen Tuhan, kepeken kekristenan labo seperti kekristenan yang seperti ini yang dimaksudkan oleh Paulus. Janah kekelengen Tuhan, ola min si bage kam, nina Paulus man jemaat i Korintus. Kekelengen Tuhan selanjutnya ialah kerna engkai maka nakataken Paulus. Intina maka sada ngenca matawari ijadiken Susu denga banci inemndu, la banci denga panndu perukuren si bage, panganan si keras. Tentu la lit Enda banci ikataken sebuah simbol atau sebuah metafora yang diberikan Paulus untuk menjelaskan bahwa, ya, la ngasup denga kam ngaloken maka labo lit ertina i bas kita mbelasken si bagenda rupana. E maka kekelengen ni Tuhan, jenda nari ngaloken hal-hal ku lebena, marilah tuhu-tuhu sigejapken i bas kegeluhenta maka biak si mehuli enda. Makana, adi bagi kam nai denga, langa ngasup kam nirangken dirindu arah perbahanen si la mehuli. Susu denga terbereken bandu. Makanan keras lo denga teralokenndu. Sehingga bage denga kinitekenndu, bage kira-kira menurut Paulus. Janah kekelengen Tuhan, si berikutna ialah i jenda lit kepeken suatu peringatan man jemaat-jemaat Kristen yang masih terkontaminasi i bas dunia. Mereka harus mengerti bahwa mereka ingin dapat berkat dari Tuhan, tapi jika mereka pada saat yang sama masih turut serta dalam pekerjaan iblis, ya, jangan salahkan jika berkat itu tidak menjadi bagian kegeluhan, tidak menjadi bagian kehidupan. Orang-orang yang demikian tidak akan mendapatkan tempat dalam pasu-pasu Tuhan. Engkai maka bage kekelengen Tuhan? Bagaimana mungkin kam bisa mendapatkan berkat dari Tuhan jika kam tidak masuk dalam proses kehidupan bersama Tuhan? Ini kan menjadi persoalan. Si berikutnya kekelengen Tuhan ialah poin yang penting perlu kang kita bahas. Kataken Paulus ka, "Ola min kam bagi golongan Apolos." Katakenndu bagi golongan Apolos. Aku golongan Paulus. Enda sesuatu yang bersifat bahwa berarti ada perpecahan yang terjadi. Nah, ini harus terjadi. Ia aku riahen kuakap pendeta enda, asangken pendeta enda. Ia aku mantapan kuakap pertua, asangken pertua enda. E me rusur terjadi. Enda situhuna cikal bakal atau embrioritas untuk menghadirkan sebuah blok-blok ataupun sekat-sekat antara kelompok satu, kelompok dua. Dan ini akan berujung kepada sebuah perpecahan dalam jemaat. Tidak adanya kesatuan. Makana Paulus ngataken, "Ise kin kami? Kami si dahin erda Dibata ka?" Dibata min jadi penggurundu, begilah kira-kira menurut Paulus. Tapi adi isik-isik secara historis, kepeken engkai maka bage kataken Paulus. Kepeken kekelengen Tuhan. Apolos e adalah orang yang punya kemampuan retorik yang bagus. Sebab ia sekalak keturunan Yahudi yang mengambil pendidikan di Alexandria. Dan itu adalah pusat pendidikan yang luar biasa pada saat itu. Jadi, je Apolos belajar tentang retorika. Jadi, ia asal menyampaikan kata Dibata, sangat bersemangat, sangat berapi-api, kekelengen Tuhan. Janah ia adalah seorang apologet. Jadi, betul-betul kehadirannya, khotbahnya itu memberikan sebuah inspirasi atau semangat yang berapi-api. Paulus dalam pelayanannya, banci sinin, kadang-kadang ia memposisikan jemaat sebagai temannya, saudaranya. Bahkan kadang dia sempat kadang menyampaikan dengan kata-kata yang lebih bernuansa marah. Maka kekelengen Tuhan banci sinin je. Mungkin saja di jemaat Korintus, aku suka dengan cara ini, aku suka dengan cara Paulus, aku suka dengan cara Paulus. Tapi labo carana situhuna si penting. Tapi apa yang mereka sampaikan, itu yang penting. Maka kekelengen Tuhan, puncak dari cara berteologi ataupun penyampaian ataupun pesan yang diberikan oleh Apolos dan Paulus, ya, cuma tentang keselamatan. Kristus adalah keselamatan yang benar. Jadi kekelengen Tuhan, e nge situhuna yang perlu bagi kita. Terkadang kita lebih fokus dengan Cara Paulus, cara Apolos bage kira-kira. Tapi kita lupa bahwa apa yang disampaikannya. Maka kekelengen Tuhan, mungkin jadi satu pesan man banta, guna kita melihat bahwa mari kita fokus kepada firman Tuhan. Mari kita fokus apa yang disampaikan oleh serayan-serayanta. Mari kita fokus untuk melihat apa sih yang mau disampaikan. Untuk apa? Nah, i bas temata enda kita iajuk gelah kita ngangkai diri kita selaku bangunen Dibata. Jadi kekelengen Tuhan, ola min lit gundari atau pe ola min lit sikap kita mbiar atau pe kita melihat si berbeda e sebagai sebuah ancaman. Tapi nihenlah perbedaan enda sebagai sebuah pasu-pasu i bas Tuhan nari. E makana kalak si memang la ngasup ia ngaloken perbedaan, teklah kam, labo banci ia ndatken atau pe mereken sada kegeluhen si banci jadi pasu-pasu. E maka kekelengen Tuhan, i bas kita mempelajari ngangkai kerna teks enda, mari kita mencoba melihat bahwa kekelengen Tuhan si enggo maler man banta, si enggo nebusi kita, ola min erbansa kita jadi anak-anak Tuhan, perpulungen Tuhan, si monce-once denga kinitekenta. Ia labo dalih, sendah erban kesalahen aku, bagi akuken ka. Lenga banci, la banci kap kita bage. Adi ikataken Paulus i bas teks enda dengan tegas, kekelengen Tuhan ngatakensa, ola nari kam si bage. Adi enggo ikutkenndu Kristus, makana harus kam, wajib kam berubah. Adi iksihi tentang arti kata kelahiran baru jenda, labo ngenca soal kita seperti kita bayangkan bahwa kita lahir baru, kita seperti ini. Tapi lebih kepada kita mengambil sikap bahwa ketika kita meninggalkan masa lalu kita, kita tidak boleh kembali ke masa lalu kita. Kita sudah berada dalam masa yang baru, di mana hidup bersama Yesus. Dalam sikap hidup seperti orang yang diselamatkan. Engkai maka bage ningku, kekelengen Tuhan? Melala orang, melala perpulungen e lit denga si ngangkaisa bahwa ketika aku menjadi orang yang diselamatkan, banyak orang yang ingin menjadi orang yang diselamatkan, tapi tidak banyak orang yang betah hidup seperti orang yang diselamatkan. Kemudian kekelengen Tuhan, adi isik-isiki kal arah alirenta Kalvinis. Kai nge situhuna ikataken orang-orang yang diselamatkan? Orang-orang yang diselamatkan adalah orang-orang yang betul-betul meninggalkan masa lalunya dan hidup baru di dalam Kristus. Apakah tidak mungkin orang Kristen bisa menjadi atau terjatuh ke dalam dosa? Bisa. Tapi seorang yang diselamatkan, ketika dia terjatuh, dia akan bangkit lagi dan tidak akan mengulangi kesalahan yang sama. Tidak akan mengulangi dosa yang sama. Dan itulah sebetulnya yang disebut dengan bangunan Tuhan. Ola kari lanai tandai doni enda Dibata perbahanen kita. Jadilah kita bangunan Tuhan, gelah idah kalak, oh, enda kap Dibata ndai. Luar biasa kap Tuhan e. Nah, enda kuakap piga-piga catatan-catatan man banta, kekelengen Tuhan. E maka erlajar kita banci kari ikembangkenndu, janah banci enda jadi sada yang dapat memberikan kekuatan man perpulungenta gelah banci perpulungenta dewasa di dalam iman, labo bagi danak-danak. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo isik-isiki kami, gelah enda banci jadi sada pegegeh penginget, bage pe jadi sada sumber untuk memperlengkapi serayan-serayanNdu. Si nehken kataNdu guna perpulungenNdu i bas penatalayanen wari pelimaken, Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina serayanNdu, Tuhan, si muat bagin. I bas gelar Yesus kami ertoto man baNdu. Amin.